Nii, sõidame sellise huvitava autoga nagu BMW M2 ja BMW tegelikult mõningate meelest teeb viimasel ajal liiga keerulisi autosid. Liiga palju elektroonikat, liiga palju ekraane, liiga palju hübriidi, aga see on päris vana kooli BMW. Siin on suur mootor, hea küll mootoril on turbot ka. Siin on tagavedu ja kokkuvõttes on ta selline mõnus, korralik, üpriski vana kooli putukas. Tuletab meelde isegi mitte E46, mis oli muide minu esimene auto. Isegi natuke tuletab meelde E36. Ma olin üliõpilane siis, kui E36 oli äge auto. Seda ma ei saanud endale kunagi. Aga ta on kiire, hästi agressiivne ja kui ma nüüd mõtlen, siis tegelikult arvestades sellega, mida selle raha eest saab, mida tema eest tuleb välja käia, on ta ka päris hea. Ja tead, kuulete, ta piiksub, jah? Ma nimelt ületasin kiirust. Teate, palju ma ületasin kiirust? 4 kilomeetrit tunnis. Selle saab välja lülitada. Ma sõidan nüüd korralikult kogu aeg. Ja veel milline hääl. Mitte see piiksumine loomulikult. Tulen selle juurde korra tagasi, et kui tänapäeval autod on liiga arvutid ja nad tahavad liiga palju otsustada su eest, mida nad teevad. M2 lubab kõik need abid välja lülitada. Ma absoluutselt ei soovita seda kellelegi teha, vähemalt täies ulatuses. Või kui ei ole hiiglasliku asfaldiga parklat, siis võib nagu proovida. Muidu sa ikkagi tunned tagumikuga, et sa sõidad selle autoga. See ei ole mingisugune asi, mis sinust sõltumatult teeb mingisuguseid asju. Ta teeb täpselt seda, mida sa tahad. Ta teeb seda päris hästi. M2-l on kõik ilusti alles. Hääl, kergus, tige putukas, oi, ta meeldib mulle. Oi. Jah, tõsi on muidugi see, et sõita viisakalt ja korralikult peab ennast vägagi talitsema. Aga keskealised mehed saavad enese talitsemisega hakkama. Nii et noortele võib-olla väga ei soovita. Ma ei tea ka muidugi, kas nad tahavad. Nad pidid tõuksiga sõita rohkem. Ma sõidan ka tõuksiga. Aga mul on valida tõuks või M2. Siis on M2.